ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Para hadirin, saudaraku kaum muslimin rahimani wa rahmatullah. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalam ala Rasulillah, salawat dan salam semoga terlimpahkan kepada baginda kita yang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan seluruh umatnya yang setia berjalan di atas sunnah dan ajarannya. Para hadirin, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dengan menjalankan seluruh perintah-perintahnya dan menjauhi seluruh larangan-larangannya. Dan di antara larangan-larangan Allah adalah berbuat zalim. Allah Subhanahu wa taala melarang kita berbuat zalim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wattaqud dzulma fa inna dzulma dzulumatun yaumil qiyamah." Hati-hatilah, takutlah dengan kezaliman. Sesungguhnya kezaliman adalah kegelapan-kegelapan pada hari kiamat. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Az-zulmu salasatun." Kezaliman itu ada 3. Yang pertama, zulmun la yaghfiruhullah, kezaliman yang tidak diampuni Allah. Yang nomor 2, zulmun yaghfiruhullah, kezaliman yang diampuni Allah. Yang nomor 3, zulmun la yatrukuhullah, kezaliman yang pelakunya tidak dibiarkan Allah. Adapun kezaliman yang jenis pertama, kezaliman yang tidak diampuni Allah adalah asyirku billah, berbuat syirik. Surat An-Nisa ayat 48, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah tidak mengampuni dosa syirik, tapi Allah mengampuni dosa lain selain syirik. Ini dosa kezaliman yang tidak diampuni Allah, berbuat syirik. Kalau sampai syirik itu ke bawah mati, hancurlah pahala kita dan kita tidak dimaafkan Allah jika sampai ke bawah mati. La in asyrakta la yahbatanna amaluka. Kalau kau melakukan kesyirikan, maka hancurlah amalan. Pakai jimat, pergi ke dukun, percaya ramalan bintang, bergantung kepada selain Allah, ini membutuhkan amalan-amalan kita. Adapun zalim yang nomor 2, kezaliman yang diampuni Allah. Zalimnya seorang hamba kepada dirinya sendiri. Minum khamr, berjudi, dosa besar, tapi masih mungkin diampuni Allah. Adapun nomor 3 adalah zulmun la yakruhuhullah, kezaliman yang pelakunya tidak dibiarkan Allah, yaitu zalimnya seorang hamba kepada hamba yang lain. Kalau sampai kita menzalimi hamba Allah yang lain, ini dosa, ini kezaliman tidak dibiarkan Allah. Dengan atau kita misalnya menipu orang, menfitnah orang, memukul orang. Setelah itu kita bertobat, kita haji, nangis-nangis di padang Arafah, tangisanmu di padang Arafah tidak bisa menghapuskan kezaliman ini. Anda menipu orang, menfitnah orang, mengambil hartanya orang secara zalim, kemudian Anda iktikaf di Masjidil Haram, nangis-nangis di malam Lailatul Qadar, tangisanmu tidak bisa menghapuskan dosa ini. Dosa menzalimi hamba Allah. Sampai engkau selesaikan urusan di dunia, minta maaf kepadanya. Kalau yang dizalimi adalah harta, harus kau kembalikan hartanya. Kalau yang kau zalimi adalah kehormatan, harus kau pulihkan nama baik. Nomor 3, tidak kalah bahaya. Kalau sampai seorang hamba melakukan kezaliman kepada hamba yang lain, catatannya nggak akan hilang sampai hari kiamat.
Meskipun kau beramal soleh kayak apapun, jangan sampai kau selesaikan di dunia. Kalau tidak, akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Rasulullah SAW bersabda, "Ittaqul dzulma, hati-hatilah dari kezaliman. Fa inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah." Karena kezaliman adalah kegelapan pada hari kiamat. Jangan sampai kita berbuat zalim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal adzim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wala haula wala quwwata illa billah amma. Para hadirin rahimani wa rahimakumullah. Kezaliman adalah larangan universal. Tidak hanya larangan yang mendolimi orang Islam, bahkan mendolimi orang kafir pun haram dalam Islam, bahkan mendolimi hewan pun haram, bahkan mendolimi lingkungan pun haram. Kezaliman adalah larangan universal dalam Islam. Bahkan dikatakan dalam sebuah hadis, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Lalu bagaimana kalau kita mendolimi manusia? Kalau mendolimi hewan saja masuk neraka gara-gara mendolimi hewan, lalu bagaimana yang mendolimi manusia? Maka hati-hati dengan kezaliman. Rasulullah SAW bersabda, "Babani mu'ajjalani 'uqubatuhuma fid dunya." Ada dua dosa yang disegerakan azabnya di dunia. Spontan, nggak pakai kredit. Dua dosa Allah pasti balas di dunia. Yang pertama, belum berbuat zalim. Yang kedua, hukukul walidain, durhaka kepada orang. Hati-hati dengan dua dosa ini. Dua dosa ini hukumannya nggak nunggu di akhirat. Di dunia pasti Allah lunasi. Satu, berbuat zalim. Dua, durhaka kepada orang tua. Wattaqu da'watal mazlum. Hati-hatilah dengan doa orang yang kamu zalimi. Orang yang mendolimi bisa tertidur pulas. Orang yang dizalimi tidak bisa tidur. Dan Allah lebih tidak tidur. Allah membalas setiap kezaliman yang tidak mampu terbang. Wattaqu da'watal mazlum. Hati-hati dengan doa orang yang kamu zalimi. Fa inna tuqbalu al-ghamam. Doa orang yang kau zalimi di bawah mendung, di bawah langit, dan Allah akan mengabulkannya. Semoga Allah SWT menghindarkan kita dari berbuat zalim. Semoga kita menjadi hamba-hamba yang Allah yang baik, dan semoga Allah memasukkan kita ke surga yang luas. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين قوموا الى صلاتكم الله اكبر الله اكبر اشهد ان Semoga di penerapan diusahakan pada pun hati-hati, tidak boleh rame, yang tertib, yang lurus. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
ربك الأعلى الذي خلق فسوى ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله